Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Just to confirm kuti tilankhule chizungu kapena chichewa. Chichewa. Ndathokoza. Takulandirani masana ano kuno ku parliament kumene muzakumana ndi ad hoc committee imene inakhazikisidwa kuti ifufuze za ndege imene nagwa pa 10 June kuNthungwa. Ndipo ndege itagwa, a former vice president anatisiya, komanso amuna anu achisomo chimanene anatisiya. Mujimve mumtima mwanu kuchokera kuno ku committee members kuti pepani kwa inu ndi banja lanu ndi onse okhudzidwa. Pepani kwambiri. Ndi munamuona kuti tikhala tikukamba nkhani za mbuyo zimene zinayewalidwa, tikhala tikususula. Koma mongo tikhulukira chifukwa tupanga kafukufuku kuti tidziwe chenicheni chinachitika ndi chani kuti nanunso mukhale ndi mayankho. Nde mundilole kuti tiyambe ndikupanga ma introductions. Kuyambira ndi ma members ad hoc committee amene akhala ku right komanso secretariat imene iku left. Titero. Ziko mwashare. Ine ndine Beatrice Mwale, MP wa Kasungu North. Ziko. Masana bwino achair, ine ndi Ismail Nkumba, MP wa Blantyre City, ndilande Malabada Nyambade constituency, ndineso member wa ad hoc committee imene. Ziko. Ziko mwambiri chair, ine dzina langa ndine Mphatso Jones Boti, ndine phungu wa nyumba ya malamulo wa ku Lilongwe Mude constituency. Thank you. Thank you so much chair. Ine dzina langa ndi Dairis Moses Mbengo, kuimira anthu aku Nchewu Nzimba constituency. Thank you. Ziko machair. Ine dzina langa ndi Gilbert Konyongwa, phungu wa dera Mulanje North. Ziko mwambiri. Inenso chair, dzina langa ndine Dumisano Lindani, phungu wa dera la Zomba Thondwe, ndipo ndine member wa committee ino imene ad hoc. Ziko mwambiri. Ziko mwambiri, masana bwino chair. Ine dzina langa ndi James Mpunga, ndimayimirira anthu aku Zomba City South constituency, komanso ndine wachiwiri kwa nkhala pa mpando wa committee imene. Ziko. Ziko chair, ine ndine Ephraim Maipopo wa ku parliament secretariat. Ziko. Ziko chair, ine ndi Anika Nyangalazi, parliament secretariat. Chair, ine ndi Charles Magalani, parliament secretariat. Thank you. Chair, ine ndi Upire Polepole Ali, parliament secretariat. Thank you. Ziko mwambiri chair, ine ndi Louis Magi, secretariat. Chair, ine ndi Sipiwe Kumwa, parliament secretariat. Ine ndi Walter Nyamilando Manda, amene ndi chairman wa committee ino ya kafukufuku wa ndege, komanso phungu wa Nsanje Southwest. Wafuna ndikudziwiseni kuti zokambirana zathu lero zili live pa TV, komanso mwina ma radio ena pa Facebook, komanso pa YouTube. Kusonyeza kuti dziko lonse la Malawi komanso akubanja ndi anthu onse akupanga follow zimene tikukambirana kunoko. Munalandira masamani kuti mubwere muzafotokoze pozindikira kuti achisomo chimanene anali ADC Eddie Camp, anali personal assistant wa former vice president, ndipo anainawo pa ulendo umenewu pa 10 June opita ku Nkhatabe. Koma asanapite muli nawo limodzi makhala nawo mwina mukhoza tifotokozera ndondomeko wa zinthu kuti zinayamba nthawi yanji, communication zokambirana zanu ndiwo zinali za mtundu wanji, panali zinthu zina zimene munaziona inuyo
kuti mwina mutha kuyikira umboni pakafukufuku ameneyi. Nde tikupemphani kuti musana fotokoze mbali yanu, musanapereke umboni wanu kuti inuyo mulumbire, tiyapempha secretariat kuti akulumbiriseni. I, your name, Charity Chimanini, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Ndikhulupirira kuti munabwera okonzeka, mutapanga chiganizo kuti umboni wanu muzapereka bwanji. Panopo talandira report yanu, presentation yanu. Sindudziwa ngati muwerenge kapena mufotokoze, koma ufulu uli ndi inuyo, chimene chingakupaseni mpata kuti mulongosole bwinobwino momasuka. Nde timangofuna kuti mutambasule nkhani bwinobwino komanso momasuke, mulimbeso mtima. Ngati simulimba mtima ndimene pali zinthu zina sititha kumvetsetsa. Mukupemphani nthawi ino ndi yanu kuti mutifotokozere. Zikomo. Zikomo kwambiri chair. Inedi ndi Charity Chimanini, wife to late ADC wa late Vice President. Ine nkhani yanga ndiyambira kulongosola kuyambira pa 9 July imene 9 June imene amunanga anabwera kuchoka ku Korea. Anafika around 7 o'clock. Tinalandira as usual meti malandirirana, and we are happy kumuona munthu kuti after 3 weeks watani wabwera. Tinawasowa ndi ana, tinalandira bwinobwino. Titalandira tinakonza chakudya cha madzulo, tinadya. Titadya anapezeka kuti anena kuti ineyo ndatopa, and tomorrow I'm traveling. Ndikupita ku maliro a Raf Kasambala. Nde as usual timapita ku masi ya mamawa. Nde ndisanakagone undikonzere zovala zoti nzavale mawa popita ku masi. Koma tikakacho komene koko tikakhala tikupitirira ulendo opita kuti ku Nkhata Bay. Nde ulendo koma tiyenda pachani pa ndege. Nde when preparing zovala, make sure kuti ungoyika zinthu ziwiri. It's either pobwera ndikhala ndi program yonena kuti atuza tivale uniform or ndizavala suit ya black. Nde what you should do, prepare shirt ya white ndi uniform. Ine ndikamabwera ndidzakhala ndi full program yonena kuti ndidzavala chani. And that's what I did. Ndinakonza nde kuti mamawa ananyamuka kupita kumasi kuja as usual mina mapangira nthawi zonse. And tinasiyana kai pamenepo, that was around ma 5 to 5. Anabwerako chamma to 7. Ndananduza kuti sitivala suit, tivala uniform. Ndinata chichonse chili set. Ndinatenga breakfast ndikuwapatsa. Ineso ndimagwira ntchito ndine mphunzitsi. Nthawi imeneyo ndati nali kuti ndiliso ndi Diana ting'ono.
ndinati mwina amapita ku skulu wina anali wang'ono kwambiri nayo kuti ndakonzekeretsawo ku skulu ja akupita ni medi nditi ndatsala ndi ine ndi late husband ndi mwana wang'onochi ndinapezeka kuti ndakonzekeretsano kuvala uniform ija kuti azipita ulendo pita kuti ku Nkhatabe ndi anakonzeka. It was around jama past 7, that is. Then I was like, okay. Ineso ndithamange ndipite ku ntchito before 7:30. Ndi waja nakonzeka. Nasi yakuja breakfast. Ine nkumanyamuka mapita kuti ku ntchito. Koma tisanasiyane anandipatsa program ya tsiku nolitiro limene lapa 10th June. Anandiuza kuti ndikupita ndi pochoko mene kupeza tiyenda by air. Tikabwerako Nsanga. Tikakabwera Nsanga tufuna tione tikapite ku airport tikaperekeza apita Bahamas. From there ndikamabwerera ndikupeza utakonzeka poti pakhumba palibe ma groceries ndi zinthu zina. Nde when coming ndikupeza tiwa uliseti tizangofikira nyamuko matani kumapita. Mawa meti nasiyana nala ameneyo. Ine nanyamuka kumathamanga kuti ndipite ku ntchito in time yowaja nasiya. Ndetu ananyamuka pambuyo paine koma he was prepared ndi china chicho sena nditapanga kale. Mukudziwa kuti mphunzitsa matani. Ndinapita ku ntchito ndinali busy ndi ntchito. I didn't even check kuti kapabwera message pabwera chani. The reason being that each time anthu aja akaenda amakhala ndi bwana. Enditose olodziko lose limaona kuti anthu aja mwina timatha kumaona ngati mene ineso mwina ndikuonekera lero pano. Mwina nthawi yoti angagwire phone ndikundilemberera text that time panalibe. Komano akapeza ka precious time amandiuza ngati ayenda pa ndege amanena safely landed. Ngati ayenda kandi pa galimoto convoy jota apita ulendo lonse. He made sure apange communicate kuti wafika. Kasankhula zambiri koma zokuti wafika amanena. Koma on this day napezeka kuti naweruka ku ntchito nabwererako. Ndafika ku nyumba ndinapanga icho zimene zimayenera kuchitika pa khomo. Kwina kundili ndi mutu mukukhala mukuyenda program onena kuti akabwerako tikuchokapo. Ndinapezeka kuti around 3 ngati ndisakulakwitsa ndinayatsa TV MBC. Chimene ndimatsira MBC ndimafuna ndikhale ndi clear picture kuti kodi anthu aja koma lero kuja abwerako nanga ndionere presidential diary ndikhale ndi chithunzithunzi chakukonzekera kwanga kuja kuti akamabwera ndipeze ine ndarani nditakonzeka. To my surprise napezeka kuti nthawi imeneyo ya around 3 yo panaibe presidential diary. Nde pena ndimati mwina ndayimisa or else mwina sanapange. Nakhabe mapangati zinthu tina. Then inadzapangaso check naona beti presidential diary ja palibe. Imene ndimene maidalira kuti ndikhala ndi chithunzithunzi yoti anthu aja ali within atani abwera. Then napezeka kunena kuti ndinamba ndingonako pa phone. Ndipamene ndimaona pa social media nena kuti ndege atani ndege yasowa. And I remember that day ndimangozungulira nyumba. Ndimangozungulira nyumba ntatenga phone. Kwa ine china icho sinimakhulupirira. Kuti zimene ndimawerenga nthawi imeneyo zinali zoona. And I remember my first born amandifunsa kuti mami mukulira chani. Koma pesa ni mwana wang'ono sindinamuwuze kuti chimene ndimalira chinali chani. Ndimayesetsa kupanga process kuti is this true ndimazifunsa ndekha nyumba. Koma zimoneka kuti ma message aja not ma message as such kuma pa social media paja
almost ma platforms ambiri amaonetsabe kuti the brain is missing. Then ndinapezekati ndinamwimbira mlamu wanga amene ali last born ku family yawo, ndinamufunsa kuti kodi wamvako chani. Anandizati makomfo, first born wanga ndi Comfort dzina lake. Makomfo ayi mudikire kayi nditani ndifufuze bwinobwino inenso ndangoona amene inenso mwatani mwaonera. Ndiye ndifufuza I'll come back to you ndikuza imene ineyonso ndatani ndafufuzira kuti kodi ndizoona kapena ayi. Then pamene ndeti nthawi ikutani ikudutsa. Chakumadzulo ndithu basi ndeti ndi pamene inenso mutu mwanga sikuti palibe chimene chimayenda. Sinimamvetsetsa china chilichonse. Ndinali disturbed kuti kodi chochitika ndi chani. Ndi chakumadzulo pamene apongozi anga amene ndakhala nawo anabwera kuti anadziwa kuti ndikangomukhazika kuti asakhale yekha. Anabwera then apongozi anga enieni amene ndi mayi ake a Lady Chisomo anabweranso. Ndiye nali ngati nayi ndika kampani ndithu kuti ndimati ndikamadandaula koma anthu ndimadziwa kuti ndili ndi anthu ali pafupi. Ndi napezeka kunena kuti tsiku limene tinagona ndeti kungonera ma briefing apa TV. It was very sad kuti ndimati ndikakhala ndimangolinga ndimapanga visualize kuti munthu atachoka wachoka mwina for 3 weeks. Wangobwera tangoyankhulana pang'ono sitinayankhulane kuti kodi ulendo anaenda bwanji. Koma pezeka kuti sitinayankhulane kwambiri munthu so atani akupezeka kuti akuti ndege yasowa. Ndipo peza timakhulupirira Mulungu ku family kwathu. We prayed and that day ndinapemphera napemphera. Ndimafika napo mankumbutsa Mulungu zinthu zambiri. And I made a promise kuti Mulungu mukamupulumutsa mwamuna wanga ine I will save you. But it didn't happen. Nde tinagona tsiku limene lolo. Kunacha mamawa tunoavero. Napezeka kunena kuti pamene panali pateni tsopano kwacha. Ndeti ndikanalibe ndapongozi ndeti nachibale sister wanga wina mayi anga abwera. Ndimathambe kumafirabe kuti ndili ndi anthu komabe mutu wanga unali utasokonekera. Then napezeka kuti pateni paja around kandi ma 8 anazabwera a welfare aku police. Pagali moto ndi ashehe abusa ku CCP. Anabweraso ndi I remember na father likucha. Anandipeza ndakhala pa mpando ndi anthu. Ndi analwa nkunena kuti tabwera kuti tidzakuoneni komanso tidzangokuuzani kuti ndimene tamvera muti ndege yatani yasowa komabe tisataye mtima anthu akupanga message. Ndi anandipeza kuti pambali panga panali Bible ndati ino muzingolimbikirabe kutani kupemphera. Anapemphera abusa CCP aja nkunyamuka matani nkumapita. Koma asanapita nena zoti if anything tibweranso kuti tidzakutani tidzakuuzeni. Anthu aja anapita. Ndeti timaonerabe pachani pa screen paja. Nde it was around 2:12 pamene amanena kuti HE apereka ngati tizikati nene kuti press briefing nganene kuti ayankhula ku mtundu wa Malawi. And I remember very well. Akuti ayankhula ndinangodabwa kuti khomo lakuseri ku kitchen kunangolo azimayi. Gulu la azimayi. Endi zinthu zimachitika modzidzimutsa. Inenso sinimathanso panga process kuti chochitika ndi chani. Anangolowa ku kitchen kuja ndeti enalo pa main door.
ndeti galimoto ya polisi kubwera I think ndekuti amabwera kuti adzapereke uthenga akufika anapezeka kuti kungofika muja ndeti azimayi anali andigwira ena akuchotsa katundu akutulutsa sina olothenga kuti kapena ndinamva pakamwa kuti kwachitika chakuti koma ine ndinangoona nimene zinthu zozimatani kodi zimachitikira zinandipatsiratu chithunzi kuti ndinaluza hope unena kuti ndeta papasha bwino palibe pamene panayi pa 10 ndi pa 11 I think panayi pa 11 pamenepa ndeti pa 12 mamawa tinanyamuka tinapita ku Sunset anabwera opo amene amayendetsa program ya maliro anafotokozana kuti tikwenika tipite ku Sunset mamawa tinapitadi tinakapeza family ya anzathu alapkeni itafika kale enda anatuza tayi ako ntchisi ndako kasungu mubwerere pali zinthu zina zimene sizinakonzeke nde lero mubwerere simukwanitsa kutenga matupi chifukwa cha condition ya matupi imene alili ndipo tinabwereradi titabwerera masana ku area 30 ko anapanga prepare mapemphero ndeti nayi kumapemphero kuja masana ndeti pa 13 ndi pamene tinapita so mamawa ndi pamene kunali mwambo wonse okhudza maliro ku Sunset kuja ndi mmene mwachidule ndi mmene momwe process yake ya zinthu zimene zinayendera zimene ineyo ndikuzidziwa bwinobwino ndi zimene zozo zikomo kwambiri Chair. Somo kwambiri fwa cha nthawi yanu imene mwatifotokozera tsatane wazimene mukukumbukira monga mene nafotokozera kuti mamembers akhala akufunsana mafunso koma pali cholinga chimene afunsira mafunso kuti ntchito yathu yakafukufuku ya ndege imene inagwera tiyimalize bwinobwino ndipempha mamembers kuti athe kufunsana mafunso komano tisanatero ndipemphe tosefe kuti tidzuke tipereke ulemu 1 minute silence. Mzimu wa chisomo chimaneni uwuse muntende. Ino ni nthawi yanu. Somo kwambiri. Nthawi ya mafunso. Tiyambe ndi Blantyre Malavada. Zikomo kwambiri Chair. Choyamba Mrs. Chimane ndipepese pa chipinjo chomwe munakumana nacho komanso ndi akubanja Mulungu akufungatireni. Ndi funso limodzi chabe. Ndimafuna ndiziwe kuti Mr. Chimane mzimu wawo uwuse mtendere anagwira ntchito ndi Vice President Honorable Salos Kochilima pa nthawi yayitali bwanji komanso kuti ubale wawo unali otani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chair. My late husband akhala kugwira ku office ya Vice President kwa 9 years. Pa 9 years ubale wawo unali otani amathawa kamba kuti nkhani zina za kuntchito concerning Vice President kukuza ziko. Ndikakumbukira bwinobwino palibe nthawi imene anakambako kuti kapena ubale wawo ndoyipa kapena ndotani palibe. Iwo amangonyamuka kukagwira ntchito ndi kubwererako. Mwanza Central kenako Nchewu Dzonzi Mvai.
zikomo kwambiri chair. Ndilole choyamba ndipepese kwambiri pa zimene zinachitika. Zomvetsa chisoni kwambiri. Mangofuna ndifunse pang'ono chifukwa anabwera anamfedwa angapo amene anena kuti anawaitana ku polisi ku area 30 kuti kumeneko akatengeko mwina katundu kapena zina mwa zina zimene zidapezeka pamalo amene zidachitikira zimenezi. Ndiye ndimafuna ndingofunsa kuti inunso mwina munali amodzi oyitanidwa kupita kumeneko, kuti mutapita zinthu zimene mudakwanitsa kukatenga mwina chinali chani ndi chani? Zikomo chair, ineyo ndinali mmodzi mwa anthu amene mabanja amene anayitanidwa kuti akatenge phase yoyambirira. Ntapita kumeneko tinapeza kuti kunali katundu amene anali osamasula. And anthu oyambirira mwina amene tinafika pamene popo ndi amene anatimasulira katundu uja kuti tipange identify zimene ife tikuzikumbukira kuti anthu apo nyamuka ananyamula. Ndi atamasula chimene ine ndinachikumbukira zinali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba chimene ndinakumbukira ndi ballpoint imene ndinaperekaso pamene amanyamuka, imene ndinayipeza inali pagulu la zinthu zimene zinali pamene popo, komanso ndinazindikira ku phone. Komano phone yonse kuti ndinangoyizindikira kuti inali poyera, inali yoikidwa munzi mapepa za crime scene chanchani. Ndanazimasula ine akeyo nkumationetsa kuti mafoni amene apezeka ndi awo ndamamasula. Ndi ya my late husband inayo panga kale indicate china chilichonse paseroyo. Ndanatimasulira nkutionetsa kuti ndiyomweyo di phone yo. Ndipo ndabwera nayo phone yo. Zikomo kwambiri. Mukukamba kwanu mukunena kuti phone yawoyo inali ngati mukapaseo kupanga indicate kuti ndi yawo phone yo. Pambali pa phone mpaseo umene mu chinthu china chimene chinalimo chinali chani? Zikomo chair, munali phone yokha. Zikomo kwambiri. Poti phone yo mwabwera nayo ndiye kuti mwina chair atilola nthawi ina kuti tikhoza kuona kuti phone yo ili motani, kuti mwina tithe kukhala ndi maganizo kuti zinali motani. Ndimangofunanso ndidziwe komaliza chair kuti kodi zinthu zina zimene zinali zosamasula mwakamba za phone imene munayizindikira, pali china chilichonse cha zimene mwina anavala chimene adakubwezerani, mwina kapena nsapato kapena zovala zimene adavala pa tsiku limeneli? Zikomo chair, pa tsiku limene ndanenera kuti anavala uniform, koma pa katundu opezekayo amene timapita kuti tikapange identify panalibepo chovala chawo china chilichonse, ingakhale nsapato yomwe imene inali jombo. Zikomo kwambiri chair, mafunso anga ndomwewo. Phone ya muli nayo? Ndili nayo. Sergeant at arms mkuzori bwelesera. Sergeant at arms kapena secretariat puli muli pafupi tatengerana. Tissue, I think it in my glass.
foni ndimeneyi ndimwe na members kuza kuiona ipange pasi kapena mukoza bwera mzauni foni kuza tambenoza kuza kuita mbenoza The back side. Yeah, I'll show our angles. Copiar los otros, ¿no? Okay, vamos a cambiar. Buen ser ese, prepara ya. Ndikuperose foni ndaiona mwisunge foniyo pa nthawi yoyenera ngati aparliament afune tidzayitanisanso khala mwina apolisi azayifuna tidzakuyitana nisoni koma pano pa isungeni samukambira pali funso lina Kasungu North. Zikomo kwambiri asheya pepani amayi Chimaneni tikulira nanu limodzi na feso ndife okhuzidwa kwambiri chifukwa chakumwalira kwa bale wathu pepani kwambiri mafunso ochoka ku Kasungu North alipo ochepa choyamba ndimati ndikufunseni kuti kodi mmene zitachitikira ngozi imeneyi akuboma mumagwirizana nawo bwanji mumayendera limodzi pa mavuto ngati amenewa ndi akuboma zikomo. Zikomo cheya. Ineyo nditha kunena kuti mukudziwa kuti ukaluza mamuna wako umakhala so heartbroken. Ineyo chimene ndikudziwa ncho kuti achibale ndi amene amalumikizana ndithu ndi aboma komanso aku office kwawo ku polisi. Zikomo. Zikomo sheya. Funso lina ndilonena kuti tamva kuti amalumikizana nawo mwina achibale kapena ku office koma ngozi imene inachitikira akuboma akupa sankoni chipepeso china chilichonse kapena gratuity kapena pension. Zikomo. Zikomo kwambiri cheya. Aboma zitachitika muja anatithandiza monga tonse tikudziwa popeza zinthuzo zinali poyera. Patapita nthawi anapezeka kunena kuti chaka chatha tamanga chiliza anatithandizanso boma limene linalipo nthawi imeneyo koma kuti tipange access gratuity panali mavuto ambiri and gratuity not gratuity as such koma pension talandira February this year. Kulandira koso talandira yochepa tinalandira koma ina inatsala imene ndi ya miyezi 6 kuyambira ndiye kuti 2024 January
mpaka na June imene my late husband amamwalira. Kumbali ya compensation ya imene amanena kuti munthu amalandira akamwalira ali pa ntchito tinalandira. Koma pension iyo sanami tinavutikira kuti tiyipeze. Ndi amene anatithandizira kwambiri anali Madam Mary Chilima. Ndi amene titaona kuti anzathu onse zawo zatheka timagogoda kwa iwo being mayi wathu kuti atithandize kuti tipanga bwanji. Ndi kumbali ya chithandizo kapena kuti pension tinauzidwanso titafunsa kunena kuti amene ali pa contributory amatiuza in two ways. Amanena kuti graduate imakhala mkatikati mwa ndrama imene talandira titapita ku pensions ku city center. Koma ngati tufuna clarity anatuza tifunse alese ku ministry kwake, ndekuti ine ndimayeneka ndipite ku 30 ndikafufuze kuti kodi za graduate zimayenda bwanji, popeza that time nkuti anzathu ena onse ngati ine wa ku polisi ndekuti nkuti akapheni the very same week anali yawo itatheka. Ndi chifukwa cha chimene chocho ndinapita ndinafusa, anatipatsa nambala kuti tifuse aku pensions iwo. Nditita umati ukafusa amati ayi kafuseni kumene mukuchokera kumene your late husband amagwira ntchito. Anena kuti imakhala mkatikati mwa chani mwa payment imene mwalandirayo, komano chipepala chimene timalandira as payment, proof of payment yathu si mapanga indicate kuti this is graduate, this is what. Though ine kasukuluko ndinapangako being mphunzitsi koma sindinaonepo patalembedwa kuti tingazilongosole bwinobwino. Nde mwinaso ndi mwayi umene ndikhoza kupempha kunena kuti mwina mutatiunikirako mupeze mwina wayenerera kuti mwina atiunikireko kunena kuti ngati ili mkatimo nditiyo chifukwa pa chipepa apo sipanalembedwepoyi. Ndi mwinaso ndi mwayi wanga onena kuti pamenepopo mwina mutatifufuzirako kuti kodi mafamilies a janali under contributory aja zinthu zawo zinayenda bwanji. Zikomo che she funso lomaliza kushoka Kasungu North. Ndionena kuti munatifotokozera zoti maliro anali kumoshale ku Sunset. Ndimafuna ndifuse kuti kodi pali wina aliyense amene anaona nkhope kapena kunali kafukufuku kuchipatala kwa anakuuzani kuti ngozi imene inachitikira ili motere zimene afufuza iwo kayamati ma postmortem kayamati machani zinachitikapo kuti anakupasani report limenelo. Zikomo. Zikomo chair. Kumbali ya report ya postmortem sitinalandire as family. Chifukwa ngati mwaona ine simunaone spouse yeka, mwaona so family ya Chimanini. Ndi ndikuyankha papa mogwirizana kuti ine sinayione komanso family ya Chimaniniyo nditafufuza sanalandire. Zikomo. Kuona nkhope anakulolani ngati pali amene wakuchibanja anaona nkhope? Anapita kukapanga identify ma bodies atafika. Koma kuona nkhope ngati mene zimakhalira maliro ena aliwonse sitinaloledwe. Amene anakaona ndi okhawa amene amafuna kukapanga identify kuti munthu wathuyo ndi utiyo. Zikomo che. Zikomo kwambiri share mafusa nali omwe wachoka Kasungu North. Zikomo. Chair Zonzimvai. Zikomo kwambiri chair potipatsanso mwayantha kunchewu Zonzimvai kuti tiafuse mafuso mayi Chimaneni. Poyamba tikupepeseni mayi Chimaneni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Fuso langa likutsatira fuso lomaliza limene anafusa Honorable Beatrice Mwali Kasungu North ngati sindolakwitsa. Anakamba kuti panali achibala amene anali ndi mwayi okaona unali ndi mwayi ona nkhope, ndi munayankha kuti ayi panalibe koma mmodzi wachibale anakachita identify.
funso langa ndila kuti munali ndi mwayi woti wachibale anakuwuzani mmene condition inalili. Funso la namba 2, zovala zimene anavala malemu anthu imene amachoka pa khomo kumapita kukagwira ntchito analali nazo nanga amene amakonza mwambo wa maliro kapena amakonza thupiro anakwitanitsaninso ni zovala zina zoti kapena malemu akavale kapena zinali bwanji pamenepa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Zovala zimene anabwera kudzatenga uniform ina. Anabwera ndithu kudzatenga uniform ina. 1 2 munafusa kuti anakaona nkhope ananena kuti zinali paka munafusa choncho sorry chair Chabwino ndingobwerezanso ndinafusa kuti munanena kuti achibale anali ndi mwayi opita kukachita identify the body. Ndi funso langa linalira kuti anali ndi mwayi okufotokozerani kunena kuti thupi la malemu linali looneka bwanji. Zikomo chair. Kufotokoza kwake kunali njeno chifukwa lisanali heartbroken. Anangonena kuti zinthu sizinali bwino. Anayankhula choncho. Chabwino nanga kunkhani ya zovala anali kuti asintha kale uniform imene anakwitanitsaniyo kapena anali adakalibe mmene anabwerera nawo thupi anabwerera nawo. Nkufufuza kwanga anandiuza kunena kuti anapita poyamba asana konze matopi ndi anazapita soka chiwiri atakonza kale matopi. Chabwino mangofuna ndimvetsetse kuti koyambirira akatapita anakapeza mmene thupiro anabwerera nalo makamaka kunkhani ya zovala pozindikira kuti munthu yomene amamwalira analali mu zovala ndipo mmene amakwitanitsa ni uniform yachiwiri which means anakasintha uniform ine imene anapita tavalai. Nthawi imene amakaonayi anapeza kuti anali ndi zovala. Zikomo chair. Koyambirirako apopo ndikhoza kunama nditati ndiyankhe kuti anawapeza ndi zovala zimene anachoka nazo ku nyumba kapena sanapeze nazo koma uthenga umene ine ndili nawo ndonena kuti anakapanga identify mabodies okoyambirira matupi asanakonzedwa. Kenako atakonzedwa ndi pamene anapitanso kukaona pamene amapititsano zovala zimene anatenga ku nyumba ngati uniform. Chabwino chair mwina lingokhala pempho kunena kuti ngati kungakhale kotheka amene anakachita identify nkhope ya malemu kuti mwina atipatse dzina lawo through secretariat komanso mwina macontacts awo kuti tithenso mwina kuwafikira kutsogolo kuno. Zikomo kwambiri. Zamveka. Mulanje North. Zikomo chair. Poyambirira ndijoyinane ndi anzanga amene apepesa ni kuchokera ku Mulanje North mulandire chipepeso pa imfa ya mnano okondeka amene atisiya pa 10th June 2024. Pepani kwambiri. Ine ndi mafunso awiri. Yoyamba ndi ya mmene communication imakhalira poti amunanu ndi faya neja ntchito amapeza kuti akuyenda. Mumatha kumapanga nawo communicate ali airborne lese akamanyamuka mwina ali mwamba muja takhala pang'ono kufika kapena tafika pa maulendo amene amakhala nawo. Zikomo chair. Ndizoona ndi kuti my late husband amayenda kwambiri malingana ndi nature ya ntchito yake. Amati chimene amaonetsetsa ndichonena kuti akamanyamuka anditumizire text. Kaya chifukwa cha inenso ntchito yanga sindiona nthawi imeneyo koma ndimathande kuti ndikafuna kuona kuti ndikuona ma message anje ndi mapeza onse kuti mwina anyamuka afika. Zimachitika ndithu. Koma sindingayankhe kuti amalembera mu ndege kapena samalembera mu ndege. Apopo ndeti ndine nabodza. Zikomo chair.
ndiye on this particular day paulendo huu anatumiza ma message aliwonse kwa inu. Ayi chair. Zikomo. Zikomo kwambiri. Lina ndilo kuti malema munano anali ADC kutanthauza kuti malemo Dr. Chilima anali mtu mmoza mandalia kwambiri kunkhulupiriraso kwambiri. Ndiye sindikuziwa pa kukhala kwanu ngati banja ngati pa siku nali yonse anatha pa kukambirana kwanu pawiri wanu kukuuzani nkhawa kapena makonsensi kapena mawalezi aliwonse kukhuzana ndi chitetezo chawo komanso cha abwana awo Achilima. Zikomo chair. Ndofuna ndinenetse kunena kuti palibe tsiku limene amunanga chisomo chimaneni ananena kuti mwina pali chiopsezo chilichonse cha moyo wawo. Palibe. Timakhala bwinobwino as usual ndithu bwinobwino. Ndi panalibenso chokayikitsa chilichonse chimene unganene kuti kapena munthu akoneka kuti pali kena kake munthu azekapo umadziwana kuti mwina munthu umene lero aonekera there is something. Koma ayi ndithu timakhala ndithu bwinobwino. Zikomo chair. Zikomo kwambiri chair. Deza Kasena. Zikomo kwambiri chair. Ndi joinena ndi anzanga kukupepesani mai chimaneni chifukwa cha kutaya okondeka anu. Ndi mafunso awiri okha amene ndimona ngati kuti akhoza kutithandizirako pang'ono. Nkhani ya imene anakamba Cheu Mvai chair mwina pene mutithandiza madetails anthu amenewa. Mafuna ndamva kuti amene anapita kukapanga identify the body amene anakaona kudzanira kuti pena sizinali bwino koma anakaona nkhope plus mwina asanaka sinthe koma sada sintha zovala anali ndani? Zikomo chair. Anali brother wa my late husband ndi uncle wao. Chabwino mwina mkozagera mai nawo? Anali David Maneni ndi Mr. Gradson Chipumphula. Zikomo chair. Chipumphula wa apolisi aja? Chair, apolisi aja. Nkhani ya autopsy na report na polisi mna ngati kubanja simunauzidwe simukulidziwaso. Ndichoncho? Mwina ndingokonza kunena kwake ndanena kuti sitinalandire. Koma zimene zinali mu report matapeza munava pena paya takulongosolaniko kupata kuti simunalandire. Sitinamveso pena paliponse. Tili blank situkudziwa kina kaliponse ngati banja. Zikomo. Chimene mukudziwa ndi chani za autopsy? Simunalandire koma mudziwapo chani? Mena kapanga anakuuzani kapena mudziwa chani? Ineyo ndikhozonena kuti chitikeni zinthu zimene chanzo being incident yoopsa kwambiri. Komanso ndiyoyamba kuti ichitikeko. Aliyense mtima wake umakhala kuti suli mmalo. Ndengati anthu okuti mwina anthu mangaonera patali. Koma mumava chimawawa. Ndekuti kumbali ngati aifeyo ngati ineyo munthu wati ndimakhala naye full time ndichowawa kwambiri. Sitinamve. Mukanakonda kuti komiti kuthandizeni kuti muveza mu autopsy report yo kapena mfuna ina yanyowani kapena kuti komiti kuthandizeni kuti mulandire report ma autopsy report akuti alipo amangani ndi inquiry yakaleja amati ma report yo anali ku OPC ma families amapeza akafusa. Nino mukadakonda komiti itothandizeni motani? Kufuna mutaona ma report yo kapena kukhale report la nyowani la autopsy?
mmene ndanenera kale kuti chinthu chichi ndi cholemera kwambiri ngati banja kuti tikhale ndi closure tikhoza kungofuna kungoona, though by the end of the day they are not coming back. Koma ndife anthu timangofuna kuti basi we should have that in heart unena kuti tadziwako ziwiri zitatu, though mwina sitingadziwe zonse koma zimene tikuyeneka mwina kudziwazo ngati mwayi ulipo zomwezo zikomo che. Zikomo che. Let's Mayani. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri mai chifukwa choluza ukondedwa wanu. Ine ndikupepeseni malo mwa anthu onse akudetsa Mayani komanso Amalawi onse. Koma chair funso langa kwambiri ndimafuna ndidziwe pa nkhani cha anafotokoza ya foni. Munkuona kwanu mai foni ya amuna anu inali yophweka bwanji kuzindikirika kapena inali yovuta bwanji kuzindikirika kwa anthu ena? Munkuona kwanu inali yophweka bwanji kwa anthu ena kuizindikira kapena inali yovuta bwanji kwa anthu ena kuizindikira? Ndikutanthauza kuti ngakhale tati yasidwa pa tebulo ngati apa anthu ena angayizindikire bwanji? Munkuona kwanu. Zikomo chair. Mwina ndilene kuti itakhala kuti foni ndi yabwinobwino pamwamba anayika nkhope yawo ndi identification yoti munthu foni ndi yabwinobwino, it's so easy kuti aitani ayizindikire fika ukangopanga press ndi tuona chithunzi cha munthu chicha. Koma kuti mwina ngati palibe chithunzi cho nditi ndizovuta kuti munthu ayizindikire, komanso ngati mwina ili yoti ili ndi mavuto ena ndizovuta. Zikomo che. Okay. Pakuti komiti ino imafunisisa itadziwa kwambiri mwina za mauthenga ena ndi ena omalizira, mwina amene angakhale kuti mwina sanafike kwa kumene munthu amafuna kutumiza. Tingoyerekeza tikudziwapo mboni ina inazanenapo kuti panali uthenga wina umene munthu mmodzi yekha mndegemo analemba kufotokoza kuti too much turbulence. Komiti ino imafunisisa itatolera ngati panali mauthenga ena ngati amtundu umenewo amene mwina anthu ena analandira. Ndimafuna nditadziwa ngakhale kuti funsolo mukhala ndi ufulu kuliyankha kapena ayi, chifukwa tili pano ndi pa open. Ngati simungathe kuliyankha ingonena kuti sindingathe kuyankha. Koma ndimafuna nditadziwa kuti foni imeneyi itati mwina yayaka yatsekulidwa ili on, ndikungoganiza muli ndi mwayi oti mutha kulowa kuitsekula ma password ndi zina zotero kumbali yanu ino ngati okondedwa wawo amalemu? Zikomo che. Kwambiri kwake ma password ndimadziwa. Zikomo che. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna ndidziwe ngati mukudziwapo ena mwa anzawo amalemu amene anapita nawo kukafufuza ku Chikangawa, ngati mukudziwapo mmodzi ola awiri ena alonse kapena amene anakufotokozera kuti ine napita nawo kapanga nawo search. Nangofuna ndidziwa mepo chair. Zikomo kwambiri. Amene anali pafupi ogwirizana nawo kwambiri. Zikomo. Funso limene lolo ndilovutirapo kuyankha chifukwa chonena kuti mmene ndanenera kuti chinthu chija chinali chovuta kwambiri. Nde sindinganene kuti munthu kana abwera kudzandiuza zokuti napita nawo. You can imagine kuti iweyo kulira ndi munthu azikana kuti napita. Ndi mene scenario ngozi yapa nsewu ndi mene jaya ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana. Ndi nchifake tukukanika chipanga process ifika kuti ndi chachilendo ndi chodabwitsa. Ndithu chair. Zikomo kwambiri. Kuzomaliza Zomba Thondwe ndeti maizende vice chairman. Ndithokoze kwambiri chair.
nanenso mundilola ndiyambe ndikupepesa ngakhala nzanga apepesa kale ndipo tipemphere kuti mzimu wa malemu amuna anu uzipuma uziusa mumtendere. Chair, nimafuna mogwirizana ndi Deza Mayani ningonjezera nawo funso kunena kuti kupatula nkhope yawo imene imaoneka pa foni ikakhala kuti kuyaka, panali chizindikiro chilichonse choti foni munthu angadziwe kuti inali yawo kuposera chithunzi cha nkhope yawo? Zikomo Chair, ndikukhulupirira tolo mwina anthu amene amagwira nawo ntchito sikovuta kuti ayizindikire foniyo chifukwa kuti amamona nayo munthuyo ali nayo. Zikomo Chair. Funso lawo iniyo foniyo munazindikira bwanji kuti ndi yawo? Ndinayizindikira chifukwa kuti inenso ndimayidziwa pocha chani chilichonse ndimadziwa zoti ndi imeneyo, though inali yoti yozima chani koma ndimayidziwa kuti ndi imeneyo. So foni imene inabwera panopa iniyo mukuita kuyizindikira inali foni yayo chifukwa cha pouch pocha china. So Chairman, just to help, anafotokoza kuti akupita kukaona katundu amene analipo anapeza kuti foni imene inaliyo panga kaye lebo kuti ndi ya achimanene. Nakumva ndi bwino ngati? Ndi momwemo ndipo ndi izizi ziliso pomwepa pa chipepachi. Yeah, that's why ndima kandi kachithunzithunzi kuti anayidziwa bwanji anakhala yo sinakadabwa koma amene apolisi onofuna kukhandi kachithunzithunzi kuti anadziwa bwanji kuti foni yo ndi yachimanene. That's why ndimafunsa funso limene Chair. I think mandiyanka kumanena kuti kupatula nkhope yawo ndi anzawo amene anali nawo pafupi panalibe chizindikiro chilichonse choti munthu ngati ine tinakadziwa kuti foni yo ndi yawo. Mukutsimikiza choncho? Ndikutsimikiza ndithu kuti ngati inuyo simucheza nawo simungadziwe kapena mwina simukugwira nawo ntchito simungadziwe kuti munthu ali ndi foni ya mtundu wanji imaoneka bwanji, koma chifukwa kuti inali ngati family kumene kuchagwira ntchito ndi azinzawo, it was so easy kuti anzawo ena ayione foni yo ndikuyizindikira. Zikomo mbiri. Ndendi mafunanso tayiona foni ija kuti ngatengera mmene ndaonera ine Chair, foni ija ikuoneka kuti ndi yophwanyika kwambiri inakumana ndi impact yayikulu ngati afika popindika ndikhoza kunena kuti impact yake inali yayikulu. Ndimafuna mungu ndipatsaka chithunzithunzi kuti panaliso munatchula bopeni imene munayizindikira kuti munapatsanso ndinu. Cholembera chimenechi mutachipeza chinali chochoka kamena chinali chabwinobwino? Zikomo Chair, cholemberacho chinali chabwinobwino koma sindinachitenge ndinangochisiya pompo chifukwa kuona zinthu zomene zinalili zimakupatsa chisoni kwambiri. Zikomo Chair. Chair, as I wind up ndimafuna mwina sangathe kuyankha ndi mmene afotokozera muja koma ndigwizana ndi mwina Deza Kasina komanso pang'ono ntcheu zonzimvayi pamene anthu akuzomba thondwe afuna akhale ndi chithunzithunzi chonena kuti zovala zimene zinachitidwa ngozi zili mu custody ya ndani, anakupatsani akubanja kapena madokotala anazipanga dispose osakupatsani? Zomwambiri. Zikomo Chair, apopo ndi sindikudziwa kena kalikonse. Zikomo. Pankhani ya foni ndi bopeni mukuti munatenga foni koma bopeni simunatenge. Chinakupangitsa kuti mutenge bopeni mutenge foni koma osatenga foni chinali cha? Mwandifunsa funso labwino koma mwina ndilovutirapo kuyankha komabe ndiyesera kuyankha. Ineyo nditangoona foni kandi bopeni ndiyo kwa ineyo ndinaona ti ilibe ntchito. Ndinangotenga foni chifukwa ine ndimene ndi chinthu chimene ndidzikumbukira ngati chimene chinapezeka pamalo angoziwa. Zikomo Chair.
sonza ti souvenir imene munapasa inoyo pa nthawi imeneyoyo simunayilabadire koma munangofuna pa foniyo pepani ndifuna ndimvesese bwinobwino chifukwa munapasa souvenir kuti Bobeni mpite nayo pa ulendo nde kale Bobeni inazapezeka. Okay, koma iniyo munakatenga foni ndenga khale muna kuti ifoso ndilovuta koma chilipo chimene iniyo munatengera foni zikanakhala bwino muna mutatambasula ngati zingateke ngati sizingateke tikoza kulekera pompo. Zikomo Chair, ine chimene nachiona kuti ndicha value kwambiri ndinaona ti ndi foni Point of course chifukwa iwaja akamayenda every day mwina abwana awo afuna kulemba ndita mafusa ndipase cholembera ndi each time amakhala kuti ali ndi zolembera ziwiri kuti mwina ngati china sicho kulemba bwinobwino ayuze chinacho. The same on this day amene kaendebe ndi chani ndi cholembera in case mwina kumene apita kwakweneka asaineke nakake ndi as a caring wife ndimaine kati mamuna wanga uja ndimukonzekeretse china chilichonse asakandidandalo kuti koma iwe unandizingwitsa abwana funa peni sunandipatse ndikanaoneka munthu osalabadira ntchito ya mamuna wanga koma to show kuti ine ndimamudziwa zoyenera kunyamula Point ndinamupatsani. Zikomo Chair. Ndamvesesa zamukambe sindikutseka lilonge mude ndene dedza mayani ndiwelano kuzomba City South. Zikomo kwambiri Chair. Nakhala kaichete kuti naliso ndifunso pa nkhani ya identification ya foni ndi maganiza la mutu mwangamo kuti mwina ndzafusa search and rescue because ndamene amapeza mafoni nkuyika nkupanga lebo kuti mwina tidzafuse kuti adapanga lebo banja adayipeza pathupi adayipeza pa mtunda then maganiza kuti iyi ndidzafuse a search and rescue phase imene tikubwerayi koma abe chifukwa choti pali nkhani ya cholembera ndi foni ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi cholemberacho chidaliso mu paketi yomweyo iyoyo imene munali fonimo. Zikomo Chair. Ayi. Basi ndi zomwezo Chair zikomo. Let's Maya. Zikomo kwambiri Chair. Mai ndubwereraso pa nkhani ya tsiku limene munayitanidwa kuti mukapanga identify katundu. Nimangofuna mutaifuza komiti ino bwinobwino kuti panali patatha masiku angati ngati mungakumbukire kapena mawiki angati. Ndipo kodi po kumene koko kumbali yanu munachita kupempha kuti ndimafuna ndidziwe za foni ndi katundu wina amene malemu anali naye ngati alipo amene anapezekapo kapena apolisi anangokuyitanani? Ndiye mafunso anga ali pa magawo awiri. Funso loyamba ndikuti ndidziwe nthawi imene zinatenga kukafika tsiku limene anakuyitanani kapena limene munapita ku polisi. Kodi zimenezi zinachokera mu kupereka madandaulo kapena anangokuyitanani? Ndipo tsiku limene ngati mungakumbukire muganiza panali mabanja angati? Anali mabanja onse makamaka ndingonena kuti mukumbuka mwina panali mabanja angati mmene mungakumbukire inuyo amene mungakumbukire amene mudali pamenepa pamene mukuti amamasula katundu amene anatoledwa pamalo angozi. Zikomo Chair. Zikomo Chair. Mabanja amene analipo ngati ndikukumbukira bwino nalipo mabanja 4. Panali banja la achimaneni naline ndi mlamu wanga, banja la akanyemba, banja la akapeni komanso alapkeni. Tinali mabanja 4 ndi amene tinafika nthawi imeneyo ndikuona koyambirirako. Zikomo Chair. Munafusa lina, sorry Chair, lina lija mutandikumbutsako. Zikomo. No, I think it's fine. Yeah. Zikomo. Ndazona mnosi. Thank you.
Zikomo kwambiri chair. Inenso ndajoina anzanga popereka uthenga opepesa kuchokera kwa anthu akuzomba City South constituency chifukwa chotaya amuna anu achisomo chimaneni. Pepani kwambiri. Mafunso anga ndi ochepa. Ndimafuna ndichite tachi nkhani ya autopsy. Ndingofuna kuziwa ngati muna uzidwako kuti thupi la amuna anu linapangidwa autopsy kapena silinapangidwe. Ndiyambe ndi limenelo. Zikomo chair. Apopo sindikudziwa chenicheni. Zikomo. Sindikukumbukira kuti ndinawuzidwa kuti apanga kapena sanapange. Ndanena kale unena kuti nyengo inali yovuta. Ndiye mwina mauthenga ena sangakupeze malingana ndi mwina ndi condition imeneyo uli nthawi imeneyo. Zikomo chair. Zikomo kwambiri mayi. Kusonyeza kuti mwina mafunso ena okhuzana ndi autopsy poto munati mukuyimira banja lonse la chimaneni mukamayankhula. Ndi kuti zina zimene tili nazo m'mabukumu mwina zimenezo zitivuta kuti tifufuze chifukwa pena malemba kuti ayi family iliyonse inapemphedwa kuti wakubanja zaonerere autopsy imeneyi. Komanso kuti mwina munasankha dokotala ndi kuti zimenezo mwina sindingathe kufunsa chifukwa choti nkhani imene mukhanga simukuiziwa. Chair, kupitirira munanena kuti mukufuna closure, kuti mungofuna muziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndiye anthu ena amene anabwera kukhala pa mpando umene mwakhalawo amatiuza kuti anayitanidwapo akuti kumene kunali segerege. Mbuyomo ndikafotokozeredwa zakafukufuku akuti wa BFU. Kodi inu kumene kuso munayitanidwako? Zikomo chair. Inde tinayitanidwaso ngati banja. Zikomo. Ndiye kumene koko report imene anakupasani inuyo mutayimva munali okhutisidwa kapena panalibe mwina mafunso ena awiri atatu amene mati kodi apa zinakhala bwanji kuti ifeso ngati komiti yakafukufuku mwina tilunjike madera amene simunamvesewo. Zikomo chair. Mmene nanenera kale kunena kuti chimene tikufuna ndi closure kuti mwina mitima yathuyi ikhaleko pansi. Koma tili mbali yomweyo anthu fe timakhulupirira Mulungu. Endi timakhulupirira nena kuti Mulungu amalola nyengo zina zake kuti zichitike. Ndiye as a family imene imakhulupirira Mulungu zimene ananena kumene kokozo sitinganene kuti kapena ndizabodza kaya ndizoona chifukwa ti mmene ngoziyo imachitika ife kunalibe sitikudziwa choona chenicheni. Nchifukwa so mwina pali inquiry iyi kuti mwina mwake zina zimene zingatheke kudziwikako tizidziwe. Koma ngati banja titamva report imene ijayo tinanena kuti ndiye kuti Mulungu analola kuti zichitike. Ndipo Mulungu analola kuti zitipeze ifeyo. We have no choice kuti tinganene kuti kapena tingapange conclude pa report imene ijayo. Koma chifukwa cha chikhulupiriro chathu pa Mulungu tinamaliza motero monena kuti ndiye kuti Mulungu analola kuti ngozi yoyamba ngati imeneyo ya ndege ikhale mwina chophunzirirapo. It's sad kuti we are here tikukambirana and one of them ngokhala mwamuna wanga kuti ali involved mu ngozi. It's so sad. How I wish nthawi itabwerera. Koma it's sad kuti we cannot reverse anything. Zikomo chair. Ndikumvane pepani. Ndiye ndili pomwepo pa closure apo mwina kumvesesa kwa ine mafuna kuti mukachiziwa choona chimene cha timanunga khale pansi kuti choona chatipeza ndi kuti closure ija ibwera. Ndifuna napita ku BFU kuja kuti kodi BFU report ija takulongosolerani
mukuona kuti chenicheni chimene mafuna munachipeza kuti tipiteno ku closure kuja, komano ngati mmaona kuti closure palibe ndifuna ndimafunsa kuti kodi ndi chani chimene chinapangisa kuti muna closure imeneyi izikhala ngati tili kutalibe kwambiri, kuti ife tikuthandizeni closure imeneyi tilunjike madera amene akukanikisa kuti closure imeneyi ibwere. Ndifuna ndimafunsa funso limene licha, ndi ngati muna mukathe kuyankhanso mukhoza kutero, koma ngati mukuona kuti mwandiyankha ndikhoza kupita funso lina. Zikomo Chair, mwina mutha kungopita ku funso lina. Zikomo. Panabwera anthu ena pamene mwakhalapo kuyambira dzulo, ndiye ndikumafunsabe funso limeneli chifukwa ena nanena kuti ifeyo zoti ndi ngozi chabwino tikuzika pa 50%, komanso zoti mwina ngozi yake ikhoza kukhala kuti panachitika zina zache tikuyikaso 50%. Inenso ndikufunsaniso kuti kodi mukamakhala zimene zinachitika kuchikangawa iniyo mati ndi ngozi kapena mwina chilipo chinachitika. Yankho lake ndipereka magawo awiri. Gawo loyamba ndilonena kuti tikozena ndi chinthu chosamvetsetseka kwa aliyense chifukwa kuti ndi choyamba kuchitika. Ndiye we cannot run away from the fact kuti aliyense amakhala akudabwa, koma popeza zinthuzo zinachitikira kwina kwakuti sitinali kumene koko, conclusion ikhoza ndivuta kuti ninganene kuti chani, koma chinthucho nchodabwitsa ndithu ndi chimene chinatilanda okondeka athu. Lero things are not the same because of anthu aja anapita, moyo wathu unapanga shutdown. Charity amene anthu amamudziwa mbuyo mwendo wa lero ndosiyana, koma ndikapita ku yankho lachiwiri limene manati lomweli ndili yankha pawiri, ndimanena benda ndakhala ndikunena kuti kwa munthu amene amapemphera ndi kukhulupirira, chifukwa moyo umayenda mu magawo awiri mmene zinthu tikuzionera pa dziko panopa, komanso spiritual life. Ndiye kumbali nayo ngati family we have no say kwa Mulungu, sitingamangopanga question Mulungu, we leave it to God. Ndiye tikaendera ma basics awiri amenewo ndichosamvetsetseka, koma what can we do? We leave it to God. Zikomo Chair. Chosamvetsetseka mwina ndi chifukwa tili pano ngati komiti kuti amalawi ambiri amenenso akuchiona chosamvetsetseka athe kupeza mayankho. Chair, komalizira mwina Zomba Thondwe kapena ndi amayani amene aja anafunsa za azinzawo, ndi ndimafuna nanenso ndibwerere mu azinzawo kuti ukakhala kuntchito umakhala ndi azinzako amene umati awa ndi azinzanga, oti ukaja umakhala kucheza nawo. Kunonso ngakhale ku parliament nafenso ndi azinzathu oti tikabwera kuno timati nzanga ndi wakuti. Inu ku office kumeneko kwa vice president munganene kuti azinzawo chisomo chimanene oti amatha mwina kumacheza nawo kali kulendo kali kuli kuti ali kuti mukhoza kunena kuti anthu ake anali ati. Zikomo. Zikomo Chair. As a wife sindingadziwe kuti anzawo amene amakhala nawo kuntchito ndi ati, koma nditengere perspective yonena kuti how ndimamudziwira mwamuna wanga amene anali ocheza ndi wina aliyense. If you can go back kupita ku office ya VP yakale ija, mungaona kuti chisomo amacheza ndi wina aliyense, samasankha munthu waakulu ang'ono, amacheza ndi wina aliyense. Zikomo kwambiri Chair. Ndithokoze kuti munatipasa nthawi yanu ndipo mwatifotokozera matsatane chilichonse chimene ine mukukumbukira. Sundidziwa ngati muli ndi mawu ena. Zikomo Chair, wandipatsa mwayi ndi chiyese cha mwayi kunena kuti ndapezeka pamaso panu. It's not easy
it's not easy kukhala panopa ndikumayankha, koma I had no option. At last ndimayenera kuti ndingobwera kuti ndiyankhe, ndipo timwe amenewo mwandipatsa kuti ndifotokoze mwina mawu anga omaliza. Mawu amene ndili nawo ndoti mwina kumbali ngati ya pension mutithandizire. Ndalama imene tinalandira ndiyochepa, tikuvomereza chifukwa anthu aja anali achinyamata, anali achichepere, sanagwire ntchito nthawi yayitali, inde anali under contributory. Koma panopa ndi pamene ndachimvetsetsa kwambiri contributory kuti kodi imatani malingana ndi mmene zinthu zathu pamene zinatani zinayendera. Chimene chimabwereka kwambiri nchonena kuti chisomo chimanena amene andibweresa panopaya anasiyana ang'ono awiri, ndekuti mmene amatisiya muja anasiya winayo ali 2 years atangokwanitsa umene, ndeti panopa ali 4 years. Wina uja first born anamusiyani zaka 6, panopa ali ndi 8 years. We have a long way kuti mwana uja afikane poti wakula. Ndi ngozi inatichotsera munthu amene ndofunikira. Parenting ya munthu mmodzi ndiyovuta, koma mmene ndanena kuti ulive chilichonse kwa Mulungu. Ndi kumbali ya pension iyo chonde tifufuzireni katsalako nkochepa, koma mwina tithandizeni kuti kochepako atitani kodi atipatse. In my case ndikukhalabe ku nyumba ya boma. March nalandira phone yonena kuti ndisamuke. Pension imene ndinalandira ndi ndalama yochepa, sindingayitchule koma ndi ndalama yochepa kwambiri, imene sinathe kukwanitsa kupanga zinthu zina zimene mwina ndikanakwanitsa kuti ndisunthe. That is why ndili stuck pamodzimodzi, chifukwa choti pension yowani inachedwa. We struggled kuti tipange access pension yomwe ndiyochepanso kale, komanso yotsalayo up to now sitinapatsidwe. Ndi chonde tifufuzireni nkochepa koma munatiganizire. Kumbali ya graduate sindichimvetsetsa, koma through you tifufuzireni kuti kodi acontributory ife zimatani, tizimvetsetse zabwera pamutu pathu ndi tizimvetsetse bwinobwino, kuti tikamapanga hearing ija zikhati kudzoti basi ndi kuti ndimene zimayeneka kukhalira, komabe apa pati makhala kuti siri kumvetsetsa kuti kodi zimatani. Ndi mapeto ake ndi munthu omayankhula zosemphana, pamene mwina tikakhala ndi full knowledge ya mmene zinthu zimayendera, we will accept and move on. Mawu amene nganene ndi amenewo. Timathokoza kuti kumbali ngati ya skulu ya ana timathokoza madamu through SKC Foundation. Timathokoza kwambiri kuti amalipirira ana aja. I think moyo wawo pena umakhala kuti uliko pabwino akamapita ka skulu kabwino kamene mwina bambo awo ankawapiritsa ali ndi moyo. Ndipati imodzi ya relief, koma kuti tinganene kuti paliso china chimene mwina chimachitika apart from kungothandizidwa physio ndizokhazo. Koma I tell you, life is hard. Anthu aja they were providing. Ine ndikunena kuti anawo ndi ang'ono, ndakutchulira ndi ma ages ndi ang'ono. And ndikupemphera kwa Mulungu nena kuti this time around through this inquiry tipeze closure ija, chifukwa tikamakhala timati ndi ana ang'ono, komano ngati metu ukamba papamo akhoza pezeka kuti amamva dzina la bambo awo likutani likutchulidwa, and they come back nkumakufunsa mafunso. It's my prayer kuti this time around mwina tipeze closure ija, kuti mwina zikamakambidwa chonchi now and then ndeti ana ajaso they struggle kupanga concentrate ku school ngati kamene kali wankulu koyo, ndeti amabwera ndi zimafunso. Lola papa inquiry imene kuchitika mama ndifunsa kuti why are they doing this, why are they mentioning daddy's name.
Nde you can understand kuti mwana siningamupase whole story ndi wang'ono. Nde it's my prayer nena kuti this time around mwina inquiry hii tithandizeni kuti ndikudziwa kuti ndi chachikulu chidachitikira dziko lonse. Sichingangozizira chifukwa kuti nchodabwitsa nkoyamba kuchitika. Komabe chipezeka kuti bemwina anawo ambano kukhala ndithu samamva koma papa ndi kuti ndi daily chisomo chimaneni ndi ananja makhala kuti izi chisomo wa dad is this ndi umakhati anaso chikwapanga ngati ne wankulu ndikubalalika ndeti mwana swali ndi mafunso ambiri amene silingakwanitse kumpatsa. Ndi kumbali ngati ya welfare amene ndaneneramo ndimene momwe ndithu chair zikomo kwambiri tithandizeni pamene tanena kuti tithandizirenipo zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri mwafotokoza bwino nkhani yanu pokhala mphunzitsi yesesa kuti mutifotokozere bwino tikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu komanso ndondomeko yonse imene munali nayo ndikutha kumvetsetsa chipsinjo chimene muli nacho. Aliyense amene abwera pano afotokozanso za chipsinjo ndikuziwa masalales amene maziphunzitsi malandira komanso kunabweranso nesi kunabweranso wina amene apanga za business geni ife tiyesesa kuma recommendations athu ena ndi ena kuti tipange advise boma kuti iwunikireso kumbali ya welfare kuti achite mwachangu. Koma zikomo kwambiri fwa chakupezeka kwanu mwalimba mtima. It wasn't easy. Titokozeso apongozano pokuperekezani kutakhala nanu zatipasa chithunzi china kuti zimene mukuyankhula suti mukuyankhula nokha koma zochokeranso kubanja. Nde tikufuneni zabwino tungangane kitsogolo manipasa chilimbikiso fa chikhulupiriro chanu onanena kuti makhulupiriro a Mulungu kwambiri so tisafoke ayi koma tiyangane kitsogolo tikatera ndi mathero a zokambirana zathu titha kumasolani kuti mubwerere zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair ndi nyumba yonse zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.